Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan bagi yang berminat kursi boba dengan motif kayak gini, dengan XL kain, dengan kain kayak gini ya. Kain bludru halus ukuran di 45 kali 50, ada meja juga ukuran di 50. Bagi yang belum punya kursi atau kekurangan kursi di rumah, silahkan langsung aja dicekot di keranjang kuning. Ready stok berbagai warna, silahkan konfirmasi mau warna apa, bisa langsung di check out atau langsung kirim WA aja, bisa COD kalau malas check out ya. Kalau belum punya TikTok, malas belanja di TikTok Shop, silahkan. Silahkan guys, langsung aja bisa request warna. Ada yang kayak gini ya, ini blue, ini namanya Oscar, Oscar halus. Oscar ini kalau kalau